بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar hár niyamotor mazé Allah tabaraka wa taalar cúkuriya. Allah tabaraka wa taalar bout kisimma niyamot ól asé, alhamdulillah, bout kisimma ehsani ól Allah tabaraka wa taalar añárar uore asé. Allah tabaraka wa taalar hók gorí mani zaibálla Allah ye añáráre toufik douk, Allahre ador goríbálla Allah ye toufik douk, Allahre dhorai zaibálla Allah ye toufik douk. Allah tabaraka wa taalar formandari gorí zaibálla Allah tabaraka wa taala ye añáráre toufik douk. Subhanallah, Allah tabaraka wa taala no bodole, manúic ól bodoli zagói, hálot ól bodoli zagói, ahwal ól bodoli zagói, lekin Allah tabaraka wa taala no bodole. Allar age yó honíkiye nái, Allar baade yó honíkiye nái, Allar fuana honíkiye nái, Allattún aró boro yó honíkiye nái, Allar loi fare de héndilla yó honíkiye nái, Allar hájotor uore asé de héndilla yó honíkiye nái. Allah tabaraka wa taala beggúnor uore, Allah tabaraka wa taala beggúnottún aró boro, Allah tabaraka wa taala Hálik, Allah tabaraka wa taala ye hájot fura gorénna, Allar hájot fura goríbo de héndilla honíkiye nái, bal beggúnor hájot Allah tabaraka wa taala ye fura goríbo de. Allah tabaraka wa taala ye añáráre hámica bálai hamot estemal óibálla Allah tabaraka wa taala ye añáráre toufik douk. Alhamdulillah, mosjid yiánor mazé bout doros ól óiye, alhamdulillah, bout ahwal ek dhilla táki ar ek dhilla óigiyoi, bout bodola bodoli óigiyoi, walakin hókot asé de manúic ól, incállah, no bodole, hók din asé de din no bodole, Kuran no bodole, beggún bodoli zailé yó. Hodún ciz tojdid no óile tojdid goríbálla añára heros gorír, ekama tojdid no ór hondilla gorí duk gorír, lakin iman ká tojdid goríbálla duk no gorír. Tóile kolob ká saf goríbálla bóli añára talac no gorír. Tóile imanoré yó bainal faina wal ukhra, maze maze halote halote tojdid gorá fore, tojdid goríbálla heros gorá fore, talac gorá fore. Insane heros talac goríle Allah tabaraka wa taala ye toufik de. Tóile añára Suraye Baqara tafsirottú loi bout hoddúr zai, aziya yó takmila gorí, Allah tabaraka wa taala ye mumkin zeddur foóñsai de. Bani Israilor ahwal Allah tabaraka wa taala ye Kuranor mazé zikir goré, Suraye Baqarar mazé. Bout agottú loi zikir óiye Bani Israilor ahwal. Bout agottú, yani aziyar zaga yiánor bout agottú loi aré Bani Israilor ahwal zikir óiye. Aziya añárar silsila óiye de, tawasul óiye de ayat Allah ye hoó de hondilla: وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. Óite fare ahéri doros de asé, mosjid yiánot óil falla takriban endilla mikká lager, wallahu a'lam. Tóile tuáñra Bani Israil ókkole hé zobanat, házi giyé de zobanat, 40 bosór gúre de zobanat, héçe ítara to thiañ foicá asé, héçe yó doulot asé, héçe yó hoto ocubida nái, héçe yó hoto asé. Tóile manúic uggúa ítarattú mari félaiye. Mal wala táki, doulot wala táki no more. No morer ká buli hoiyaré, fuain no táki, báifut táki, tóile báifut waris dá. Tóile báifute hoó de no morer ká buli hoi gola sibí dóri mari félai. Dak tak no fan, alamot fa no za fan, maijjé de yián dóri no fare fan, lekin mari félai. Mari félaiyaré aró ki goijjé? Taban ítara Bani Israil ókkol fara bani bani zai de, hondilla fara. Hítara 12 kobila, 12 kobila dekí Allah, Hozorot Yakub aláihis salam ottu 12 morot fua, fottú ek fuattú eggúa eggúa kobila boinné. Tóile kobila ibá hé faijja, hítarar eçé oinno faijja góli no fare. Arek kobila ibá arek faijja. Añárar eçé takriban endilla fara bainná óigiyoi, decór hísab loiyaré. Yián folana faijja ól, eçé baáttu manúic goillé hámaká fiça háibo. Yián de asé folana faijja ól, baáttu fiça háite mone hoilé goli faribó. Ar golilé yó toggúri neli zaga forer, au ítara zendilla héndilla kuwala forer. Fiç basaite mone hoilé. Ítara yó endilla mikká deikké. Héçe bútore zeéñtte niki duwá kobila boinné, dunú kobilar dormiyane aiyóre mora manúic uore cúndor gorí fálai eriyaré giyé. Zeéñtte niki fálai eriyaré giyé, mari félaiye, mori zotgói fálai eriyaré giyé. Au kotol gorí félaiye. Allaye hoódde hondilla, "وإذ قتلتم نفسا." Kotolor mazé, yáni zahér manúic íba mora de kotol óiye de, alamat fa za, tóile manúic íba moktul, fora, zeéñtte niki din no óiye, ítara hoódde tuáñra maijjó, hítara hoódde tuáñra maijjó. Tóile duwá kobilar bútore larái óibar cómbob ói giyói, dóradóri dibar cómbob ói giyói, yá keéngoríyum, hoódde Musa alaihissalamor hañsé zai sai. Musa alaihissalamor hañsé zai sai. Tóile Musa alaihissalame elaj dahái. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. Dilor bútore ekkán sis asé ziyán Allattú neelaitó mone hoór. Dilor bútore sis asé ziyán ki? Taban, eén no hoón accíl. Hétolla Kuran ayat ibáttu hodún alem ókkole ekkán faida bair goré. Allaye hoódde, والله مخرج ما كنتم تكتمون. Tuáñrar dilor bútore ekkán ham cubaiya tágiyoi, fosóinna ham, zahér gorí nofarór, dile dile arzu tágiyoi. Ya Allah, añárar eçé hoto maincóttu hoto dhoilla ham goittó mone hoó. Walakin óito fare, horai nofare, bole nofare, rote nofare, nezame nofare, lekin dile dile yó hoto dhoilla mone hoó de sis ól asé. Tóile Allaye hoó de dile dile guzor de sis yián añáttu mone hoó de bair goríballa. Ó Allah, yián ki? Tóile zodi ayat ibá eén hoito hodún alem ókkole hoódde, "والله مخرج", Allaye bair gorér, ki? Dilot tákkil de ham yián. Yáni ze kotol goijjé katil, cubai táikke de, ítare zahér gorón. No, Allaye sirif eén hoiyé de, "ما كنتم تكتمون", tuáñra beggún cubai raikkó de. Ki? Alem ókkole miliyaré hoódde, hodún alem ókkole, "والله أعلم", hoódde hítara dilor modde aijjó zor tágiyoi, kiyór zor? Ó goru fuza goijjíl de. Híbar zor tágiyoi. Tóile Allaye hoódde, والله مخرج ما كنتم تكتمون. Dilor zor yián Allattú sáf goittó mone hoór, neelaitó mone hoór. Toi tará zaiyóre fusár loi giyé de, añárar farar mazé manúic uggwá mora. Allar nobiye juab diyé de ki, goru haçi aiyé. Ítara hoódde añárattú goru amottú fuza goittó mone hoór. Hondilla cúndor ham goror gá. Yá, yián ar dilla ki hoór? فقلنا اضربوه ببعضها. Musar dozal Musaye juab dil alaihissalam, kissa ibá age zikir gora zai. Lamba, lamba kissa. Almuhim, nihayat ítara goru faiyé. Uggwá goru ibá baade ar nái. Híba zogorai, zogorai baade hoódde, "Ya Nabi Allah, tuñí goru zogoraito hoila, añára de goru zogorailam, yá keén goittám?" Hoódde goruttú hodún gusto loi, dhak loi, dhuá loi, rang loi, almuhim kessú loi, manúic ibáre, mora manúic ibáre maijjó. Ze nize mora, gusto ibáre maille keén óibo? فقلنا اضربوه ببعضها. Hoódde át loi maijjó, wallahu a'lam. Zedde naki bari uggwá diyé mora manúic ibáre, mora manúic ziyata ói tíya giyé. Tíyaiyóre hoódde, añáre maijjé de manúic ibáye añár bái de. Amatú giyé beggún tamaman. Ya Allah, endilla mora manúic keéngori ziyata ói fare? Yián inkar kiyá no goré, ítara jine faiyé de, ibá no sóiyi hotá no. Yián jine faiyé de, jinor hotá inkar no hoó. Hítarar bútore guarantee asé, mora manúic ziyata ói fare de. Hoçé? Guarantee hoçé? Ó Musar fúañti far uore uththíl de monot asé né manúic? 70 gua manúic, alem ól, goru fuza no goríl din. Musaye hoiyé de Allaré, واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا. 70 gua manúic, goru fuza no goré de enottú, Musaye 70 gua manúic basi. Allar hañsé zai añára Allattú maf saibólla hoói, tarare faáror eddúa geri Musa alaihissalam faáror uore. Allattú maf sar, Allar awaz Musaye fúner, ítaraye fúne. Buzí no faillé tará fúne. Lekin fúni baade Musaye zeéñtte niki faáror uottú lamiyóre eddúa tarare lot faiyé. Aiyó zaigói, tará hoóde, "Na ya Musa, tuñí añárare hé duhá di no faribá." Kiyór duhá? Hoóde Allar iyót ainno añárare, hámaha añárattú Allaré sai za foribó. Dúr dúre ai. E faár uçiyóre Allaré no sai zaitam, honó dinolla ói no faribó. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. Zetodin Allaré añára suke no dekí, ó Musa, etodin iman no ainní. Tóile فأخذتكم الصاعقة, beggún mora. Musaye Allattú dua maiggerá, mora manúic ín kene? ثم بعثناكم من بعد موتكم. Mora zinda ói. Tóile mora zinda ói, taráttu zan buz asé yá. Hétolla zeéñtte niki e mora ibá ziyat óiye, inkar no goilló de. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. Allar ayat ól, kudurot ól tuáñra dahádde, kessú ahol óibolla, Allaré buzíbolla, Allaré siníbolla. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك. Tóile yar baade Allaye hoóde tuáñrar kolob hondilla doro óiye, insánor kolob hondilla doro. Insánor kolob cílottú nara doro, fattorottú nara doro. Insánor kolobor dilla norom cis nái yó, kolobor dilla doro cis nái yó. Hendilla doro. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. Insánor kolob hondilla, ya Allah, hoóde fattoror dilla, fattorottú nara beca beci doro, cílottú nara doro. Au, añárar mesal, añárar Arobi e hotár mazé, au mani, hoóde endilla, ar noóile endilla. Muhammad au Ahmad, hoóde Muhammode goilló, en noóile Ahmode goilló. Hoóde bortukal ek kilo anis, au moz, hoóde ek kilo musombi anis, ar noóile ek kilo kela anis. Au mani, uggwar bodola ar uggwá. Tóile Allaye hoódde ehón, فهي كالحجارة أو أشد قسوة. Añára etolla buli ere zoban loi ere Kuran tofsir gorí no fari de hámaha, agor mufassir ókkole keéngorí tofsir goijjé yián saá foré. Ende direct Arobi hotá hoi tofsir gorí zai de óile beci uza thái foribó, dhoóñr dhoóñr garar mazé fori ere besar nazi tulíbolla honó manúic lon no faibo. Tóile ibá أو أشد قسوة, zahér bar zodi ar tofsir zor dóri, ende Arobi hotá en hoiyé. Hoóde insánor kolob cílor dilla, ar noóile cílottú nara boro. No Allaye hoódde no. Ar noóile ibá nái. Ar noóile mone hoibó de hoibar ne, zattú biccác nái de hoibó de. Hoóde kela anis ne, noóile tuffa anis. Allattú honódin biccác nái de endilla ham ói no fare. Allaye honó no zane de endilla ham ói no fare. Allaye zane yó, Allattú beggúnor uore biccác yó ki. Tóile au ibár mani de wa, wa mani, فهي كالحجارة, insánor kolob fattoror dilla doro, bolke fattorottú nara doro. Tóile héçe aur mani ibá Arobi mani ibá no, ibá ar dilla mani. أو أشد قسوة. Honó uggwá maincé sual goillé, "Ó Allah, añára eén hóraf hontú óilam? Ó Allah, añárar kolób iínoré tuñí cílor tuáñra dóro keéngorí banailá?" Ó Allah, yián to zehene no mane, kolóbe no mane. Ó Allah, yián ekkán añáre buzái do na. Subhánallah. Allah tabaraka wa taalar kuwwot zeén, Allar rahámot ó héndilla. Allaye bondaye no buzíbo de yiánoré buzái diye. Eén uggwá ittirim bondaye honó hók nai de Allar uore matibálla. Toóu Allaye buzái diye. Añárar eçé hodún dhoóñr báiyain de, cóñço báiyain de no buzé niki, ham fáçaiban suar mare. Fuaye no buzé niki, bafe hoóde neel baáre eçé en hoó. Ar honó mojilísot hodún dhoóñr ar hodún gura niki, e tuáñra gura fuain, céppúçi céppúçi fuain. Tuáñra ké zeçé zeçé dohól do, hén hoói uçá ze zeçé bari gorí de féla. Yián Kurani dostur loiyóre hélaf. Tóile Allaye hoódde, boni Adome sual goríbo de yián Allaye hoói fare. Te sual yián no aibár age sualor juab dedde. Allaye kiyólla fattór tuáñra, cílor tuáñra insánor kolób dóro buli kiyólla hoiyé? وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار. Hoódde hodún fattór ólottú, hodún cíl ólottú, fáçiyaré, yatafajjar, fajjar mani ki? Infijar. Infijar mani ki? Tafjir. Tafjir mani fúçi uiththé. Infijar mani báñgi fúçi uiththé. Tóile fúçi uçón ibáre hoóde fajjar, infijar. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار. Eén cíl ól, cíl fáçiyaré zora zora ói zagói, mazóttu faní báñgi uçé. Nahár ól jari ó. Héen cíle fattór rakí di no, héen cíle faní rakí no fare. Tóile subhánallah, cíl fanír muúntu fáçiyaré faní jari ói zagói. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار. وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء. Toban foóila kisím fattór hoiyé de Allaye, yatafajjar, fajjar mani fúçi giyé, fattór to guri guri ói giyé. Toi zodi héndilla ne bana, naki fattór fáçi fáçi siri siri aré faní ól baáre de héndilla fattór asé. Duniyair mazé faní ól, fóoróttu uçédde faní ól, kuattú uçédde faní ól, nahárottú hálor mazé dahá zadde faní ól, iín beggún ki fattór fáçi guri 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 félai uiththé de, naki ar hodún fattór ódde céttu céttu faní neile de asé? Hétolla hoóde, وإن منها لما يشقق. Hoóde ar hodún cíl ól fáçi fáçi giyói. فيخرج منه الماء. Fáçattú faní neile. Híte asé yó, ítar ar sañsa de bái, íte fúçi giyói. Lekin ar hodún cíl ól asé ítara. Mazé mazé cér ól ói giyói, fáça fáça. Hé cér ólottú ki goré? Faní ól baáir. وإن منها لما يهبط من خشية الله. E cíle Allalla sóida goré, Allaré dhoorá. وما الله بغافل عما تعملون. Ó manúic ól, tuáñra goródde ham ól iín honó Allaye no zane de héndilla no, Allaye no buzé de héndilla yó no, Allaye hoói no fare de héndilla yó no, Allaye dóri no faribó de héndilla yó no. Tóile Allaye hoói fare, Allaye zane yó, Allaye buzé yó, Allaye dóri faribó. Tóile ó bái, ene ete behasura kiyólla goró? Modina zai baade, toban ayat iín aksar soledde, Modina zai mottor. Modina zai baade, Yahudi ókkole Musolman loi kessú bazabazi ókkol óiye. Toóu Musolman ókkole, hodún Yahudi ókkole iman aníbo, incá Allah iman aníbo en hoi, tarálla kessú acá rakí. Tóile Allaye hoódde, أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من يعقلوه ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم. Rosul sallallahu alaihi wasallamore hétab gorí hoódde, sáhaba ókkolore Allaye hétab gorí hoódde, tuáñrattú aijjó acá, ummit, lalos asé né ki? Ya Allah, kiyór ummit, kiyór acá, kiyór lalos? Añára sual goillé, ummit kiyór, acá kiyór asé né hoilé ki ki juab diyum? Gór banibar ummit asé, noya gari solaibar ummit asé, fuaindólla cúndor sai bou aníbolla ummit asé, duandara bicí óibolla thiañ foicá aibólla ummit asé. Kiyór ummit ól? Allaye hoódde, أفتطمعون أن يؤمنوا لكم. Tuáñrattú aijjó ummit, acá, arzú, lalos táigiyoi? Ó Allah, nobire hoódde, sáhaba ókkolore hoódde, tóile kiyór ummit? Hoódde, Yahudi ókkole iman aníbo de yíanor uore tuáñrattú aijjó ummit asé. Ya Allah, ítarattú ummit táikkil de, acá táikkil de, heros táikkil de, kinare atrafot Yahudi ókkol asé de musolman óibolla. Tóile ítara imanot gólaibolla buliyaré bout rasta gúnat uzara dile cói zaito. Córaf háile cói zaito. Hoziya dile cói zaito. Kiyólla? Tók aste aste ítara iman aníbolla. Tóile Allaye hoódde hé zobanar yót Yahudi ókkol táikkil de bilkúl iman no aníbo. Tói tuáñra zillotor mazé no foóñisso, hítarar muúntu eddúr norom no, tará iman no aníbo. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم. Tuáñrattú aijjó ummit acá asé né ki tará iman aníbo buliyaré? أفتطمعون أن يؤمنوا لكم. Ya Allah, yían hondilla? Hoódde ítara Yahudi ókkol iín honó uggwá, toban hé zobanar Yahudi ókkol iín, ítara iman bilkúl no aníbo. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم. Tóile iman no ané de kiyólla? Hítara nize baze tarár kitabore bodoli félaiye, tahrif gorí félaiye. وقد كان فريق منهم, hoódde ítarar bútore hodún endilla fathi jomaat ókkol asé de, يحرفون كلام الله, Allaye hoiyé de ham, goittó hoiyé de hotá, Allaye amor goijjé de amorore fúinne dhílla bodoli félaiye ar dhílla. Allaye hoiyé ekkán, íte gorér arekkán. Allaye hoiyé dhílla, íte mani zar arek dhílla. Allaye hoiyé de ek háisiyotor mazé, íte gorí zar de arek háisiyotor mazé. Allaye hoiyé de Allah razi óiye de endilla gorí goríbolla, íte goré de íte razi óiye de endilla gorí. وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله. Tóile kalam Allah Tourat. Zeén añárálla e zobanalla kalam Allah Kuran. Ó Tourat fúniyaré, Touratore buzíyaré, من بعد ما عقلوه. عقلوه mani buijjé, zainné, lot faiyé, akol asé, mani buzí faijjé, وهم يعلمون, zani fúniyaré naformani goijjé de Allar. Zani fúni nomaz no foillé ki hókum? Tóu tiyai tákim de nomaz no forim de. Bac uçér rastar mazé hoto dhilla faní ól bari, e hañsot, e hañsot de hánna song gof marer de. Lami sóna bazar hañsor mazé. Allaye maf goró. Ajaib. Te no zane de ne no zane, no buze de ne buze, hono dawot no foóñse de ne foóñse, hono ciz no zane de ne no zane, zane, te no maner ga. Hoódde, من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Héndilla mazé no foóñse goi, ó musolman ól, ín Yahudi ólor hasilot, añára musolmane hasilotor mazé no foóñsi. Héndilla no foóñse. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. Ei Yohúdi ólor bútore hodún Yohúdi óle iman ainné. Hondilla iman ana? Hodé lora sora iman ana. Híte bútore kafer, bal adawot aró beci. Híte bútore gujja kafer, honó musolman no, lekin musolman kuwala. E kuwala de kiyólla? Musolmanore sáñzat félaibolla. Héndilla munafek ól inore Allah tabaraka wa taala beca beci sáñzar ayat. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. E munafek ól inore Allah tabaraka wa taala jahannamor ebbere nise tolat félaibo. Hítaralla modot gorónne honíkiye nái, sáñzzo ónne honíkiye nái, tarare entú basai loinne honíkiye nái. Tóile ér bútore hodún iman ainné fán kuwala dua. Ítara musolman sáhaba ólor lot faile, وإذا لقوا الذين آمنوا, imandar manúic ólore lot faile, قالوا آمنا, añára iman ainní, añára musolman ól. وإذا خلا بعضهم إلى بعض. Musolman kuwala de íte, zeéte niki tar fathi ólor eçe aiyé, hítarar dóilla Yohúdi ólor eçe aiyé, kafer ól asé de ítarar hañsé aiyé. قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض. Tarár dóilla asé de inor endilla aile ki hoó? وإذا خلا بعضهم إلى بعض. Tarár zeén niki jamaat ól asé, héçe foóñsile goi. Hítara hoó de, أتحدثونهم بما فتح الله عليكم. Yar age tui ítara ki hoó? قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. Añára tuáñrar fúañti, añára tuáñrar jamaat. Tóile ítarar fúañti añára zaka goró, hodin fecor aile ítara. Ói niki? Fecor óde tuáñra. الله يستهزئ بهم. Allaye tuáñrar fecora tuáñrare firai dibo. Tóile ítara zodi niki fecora buli hoó, tóile asé de murobbi ól, ítarar jamaat ól, ítara hoó de, musolman kuwala de, ítarare hoó de. أتحدثونهم بما فتح الله عليكم. فتح الله عليكم ma tinnwá maani. Ek maani, فتح الله عليكم, ibar ek maani. Ki maani? Hoó de ek maani, añárar uore azab ól nazil óil de. Añárar bafaindor uore zendilla óil, añárar dadaindor uore ze hálot óil, añárar Boni Israilor uore hoto dhoilla azab ól nazil óil de, iín ítarare no hoiba. Ar hoódde óile tuáñrar dóilla bekkuf ar honikka nái. Keéngorí añárar uore azab óil de iín ítarare ekká zanai do. Tayyib, ek maani. Arek maani, أتحدثونهم بما فتح الله عليكم. Hoó de ítara fonná zana manúic ól. Tarár nobiye Kuran telawot goille ín loi tará beggún fool ói zaibo. Lekin ere leká fora zane ezzono nái tará. Tóile anfora manúic, elóm beggún añárar ere. Tourat ó añárattú, Injil ó añárattú. Musa aláihis salame Tourat baade hodún suhuf ól fail, hodún kitab ól nazil óil Tourat baade. Suhufi Ibrahima wa Musa. Toi elóm beggún añárattú, tóile añárar elóm tarare foóñsai no diyó. Tará añdárot, gutguththá añdárot, gaiththár mazé fori tákok, añára torokki ói. Héndilla hoói no diyó. Íba Allah hoóde Kuranor mazé héndilla, إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح. Fath mani lorai mani ziton. أتحدثونهم بما فتح الله عليكم. Hoóde ítara añárar uore zitte dé, au añára tarar uore zitti dé, inor hotá eri di félaiba. Hín no hoiyó. Taban ayat ibár mazé hoddúr asbab ól asé. Asbab ólor bútore Rosul sallallahu alaihi wasallame ekmatro aiyóre Yohúdi ólor muúntu di aiyóre hoóde hondilla. يا إخوان القردة والخنازير. Ó bañdor cúor ólor báiyain. Sára zeéttu niki ek za, ek za, ek za gorát táikke. E hotá fúinnarar. Ítara dóri Muhammad sallallahu alaihi wasallame añárattú endilla hodún táikkil de añárar bútore bañdor cúor bana félai de Allaye. Í Muhammade keéngorí hoi fare? Hámaha tuáñra hoi. Hétolla hoóde, أتحدثونهم بما فتح الله عليكم. Tóile tuáñrar uore Allar torfóttu azab ól accíl de zodi tarare buzáiyo de óile, tóile keén óibo de yían? ليحاجوكم به عند ربكم. Tóile tuáñra norom ói táiba, ítara izzot boçíbo de no ni ítara. Ítara tuáñrar uore ziti faribó de no ni, duniyait ó zita, ahérat ó zita. Bále ítara tíai gal kúli, sina kúli hotá hoi faribó de no ni. Yían dolil óibo de no ni tuáñrar uldha ítarar átor mazé. أفلا تعقلون. Akol nái né tuáñrattú? Hoilé buli hoó, beggún ken hoi félo. Tóile Allaye hoóde hattú elóm asé, hon foróinna, hon anfora asó. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. ومنهم أميون. Hoóde Yohúdi ólor bútore endilla hodún asé de, hondilla? Hoóde ummiyun. Ummi mani anfora, tamaman, añára hoóde bal. Bal mani, mane háli añárar e bal no, bal mani anfora. Awam manúic, amam, tamaman. Kessú nái. La fori zane, la leki zane, wala buzi zane, wala hono cis aiyóre foóñsibar hañsé. Tóile ibá ki? Tamaman buzaiya. Tóile endilla buza inore hoóde ummi. La leki zane, la fori zane, la hono cis buzi zane, wala hono cis ibar hañsé foóñse, kessú no zane. Tóile hoóde Yohúdi ól endilla ummiyuna, tamaman ítara anfora. لا يعلمون الكتاب. Tourat hoóde ibá ki ítara suke no de. Tourator hákikot ki ítara hoóidde no fare. إلا أماني, إلا أماني, yíanor aró tinna mani asé. Ek mani hoóde إلا أماني mani, illa hodún arzu ól. Yáni hodún manúic añárar eçé ham tam no gorí boi táki, tattú ki ki arzu asé? Hoicca fuaindóre foicá loile háwat sadan, biya goron, cúndor gorí ar gór banon, gari solon, duan doron, tó ham gossá na. Ín arzu hoóñtte furaibi, yar lóti bóri asé. Then tuli ar bóri asé, hoóñtte asman fári ar hána lamibo, hoóñtte asman fári rizek lamibo. Tóile ítarattú hodún arzu ól asé. Hondilla arzu ól? Añára fonná wala ói faittam. Maincóre waz dua hoi faittam. Maincóre fonná fora faittam. Hoto dhilla hátiyar ól ektiyar gorí faittam. Hoto dhilla maincóre fiçi faittam. Hoto dhilla maincóre boro hókumot dahái faittam. إلا أماني, ibá ek dhilla tafsir. Ar ek dhilla tafsir hoóde إلا أماني mani, amani mani misá hotá. Hétolla Hozorot Usmane hoóde, ما تمنيت بعد أن أسلمت. Hoódde añí Islam aní baade tamanni no gorí zindigit. Tamanni mani? Baáz maincé hañdilla buzí boi táke. Tamanni mani? Hoódde añí, yáni honó burai ham no gorí, ze burai ham mazé manúic zonabot ó, hoódde endilla no, íbar mani baid. Híba hoiyé de no Hozorot Usmane, ma tamannit mani añí Islam ainní lodi misá hotá ekkán no hoói. Añí Allaré tíai hoói farim. Allaye en hoilé, "Ó Usman, iman aní baade keén goijjó?" "Ó Allah, ekkán ek lofzó misá hotá añí bair no gorí, Islam ainní lodi mori fán en hoói farim Allaré tíai." Añára hoói farim? Ekkán dinor modé hoón hoón misá hotá. Ma tamannaitu ba'da an aslamtu. Tóile ibá ek mani. Ar ek mani tamannir telawot. Allaye hoódde, إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته. Ibá mani ki? Telawot mani, hoódde hodún Yahudi ól asé de, tará Taurat kúliyaré forer. Hoto gola cúndor, lekin keén hoódde íte hoói no fare. Añárar musolman asé né endilla? Ya Allah, masaib. Hoto dhilla háfez ól, hoto dhilla zagat, hoto zone Kuran telawot gore, fori zargói. Kessú hoói no fare. Bal forale hoto dhilla mani te bodoli féla. Tóile tin dhilla mani. ومنهم أميون. Toban yiánor mani hone en no buijjó de. Saiyó ar dhilla buzíba. Mani no buzíle Kuran no foijjó, no, no, golot. Bal Kuran foro, mani buzó hoddé no buzó, tuáñre Allaye ajorottú mahrum no goríbo. Lekin buzón nan, buzíbolla cesta gorón nan, heros gorón nan bála. Bála, fosón. Yiánot alok ajor. Tóile etolla hoódde Allaye, ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني. Yáni tamanni ó, kessúye tamanni gorér bana, ar kessúye tamanni mani arzu gorér, ar kessúye zut misá bana didi hoói zargói. Hodin hone hoiyé, Allaye hoiyé de, hoçé faiyós, Touratot faiyí de. Tourator hotá buli hoóir, beggún nizor hotá besé di. Ar kessúye Tourat ói fori zar, lekin mani no buzé ar ite. Tóile tin kisim. وإن هم إلا يظنون. Yazunnun mani yakzibun. Hoódde tóile tará hoódde ki? Añára Touratot endilla, endilla. Dar Rosul sallallahu alaihi wasallam or sifot bodoli bodoli hodin ki gorédde? Hoódde misá hotá hoódde. وإن هم إلا يظنون، يعني إلا يكذبون. Misá hotá hoódde, bana bana ek tal 2 kilo, 3 kilo, 10 kilo. Beggún misá hotá. وإن هم إلا يظنون. Hétolla angarazottú beggún no loiyó. Ehón manúic hoólo ki angarazor elóm olla Kuran Córiforé eri de félaiyé, tofsir eri de félaiyé, hádis eri de félaiyé. Ki elóm tuáñr? Hoódde angarazor ekká elóm aiyé de, duniyabi elóm, torokki elóm, ikká zo, inor mazé thiañ beci. Allaye hoódde, ذلك مبلغهم من العلم. Angarazor ahéri elóm, kaferor ahéri mortaba elóm ki hoói faro? Ítar ahéri gujja hoçé? Íte eto dhilla elóm tuáñre dahár. Gujja ki? إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. Baade, ek sát baade hoódde, ذلك مبلغهم من العلم. Ítar ahéri elómor gujja ki? Ítar buz. Honó Kuran nái, honó hádis nái, honó dostur nái, honó agor zomanar alem ólor buz nái, ítar buz. Ítar buz yián loi ki Allaye Kuran hókum ahkam nazil goijjé dé no? Duniyar ore añár buz loi manúic solai di zai dile, ar zone hoódde añár buz loi kiyá no solo? Ar zone hoódde no, añár buz loi kiyá no solo? 70 zonottú, ek zonottú 10cán buz asé dóriya, 70 zonottú hoón buz ai. Tóile beggúnottú miliyaré Allaré dhaá foredde. Tóile angaraz óile maincóre loi zadde, soladde ki loi? Tará zendilla buijjé yián loi. Tóile añára tará hísabe solidde óile. Añára to Kuran táki, hádis táki, hikmot táki, dawot táki. Añára tará hísabe solidde óile añára keén óiyum? وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم. Wai, jahannam mazé boro wadi. Bálek hádisor mazé zikir óiye dé, e wadir mazé fattór uggwá félai dile wadir cúruttu ahéri óite 40 bosór lage. Héttor boro wadi gará. E wadir mazé ó manúic ibáre felaiyum háre? فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم. Zetará niki nizor áte lekí zar. Tui lekí zar hoilé no óito, Allaye áte lekér ká hoilé? Hámaha áte leké, toi ite de áte lekíbo de ki lekíbo? Gale lekí faribó né? Théne lekí faribó, áte lekíbo de. Hodún zagat dóri hoó de ki Allah, ói hámaha áte leké de zani buzí, en hoó de Allaye. Zen niki hoó de, ولا طائر يطير بجناحيه. Honó fak, dunú fak bisariyaré zodi uredde óile, tóile fak no bisile manúic fak íbaye uri faribó né? No, buzá no faribó. يقولون بأفواههم. Gale hoó de hotá, ó de gale no hoilé ki hoibo? Gale yián bon gorí dile hotá hone hoibo? Toi Allah yián dóri hoó de ki Allah, ói buzí hoó de. يكتبون بأيديهم. Tará nize bade zani buzí hoi fariyaré tarár áte leké de. فويل للذين يكتبون. Ítaralla azab, domki Allah, ze niki nizor áte leké. ثم يقولون هذا من عند الله. Baade zaiyóre hoó de, e kitab fua Allar torfóttu nazil óilo diya. Íte lekí de, rait bór lekí, binna maincór modde bela buli. Boiyóre, há, Tourator hóbor fúni mane, ahkam fúni mane ki? Tourator mazé en en failam, sanke beggúnor hádar muntu boiyóre. Hín beggún to raitta lekí de. Hín ói buli to are maincé, ó, azabottu hoóide ne, kitabottu hoóide, só yián ó kitabot. للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله. Toi leká foróinna bóle, leká foróinna hozzon né ni? Toi leká foróinna ezzonore ezzon no siné né, ki banai der, ki banai der din. Toi ezzonore ezzon dóri keno der? Beggún zendilla niki ek zagat manúic uggwá tarabi fora digiyé age. Macallah, mosjide mosjide tarabi gun guwa asé de, hé bana tuwa. Tarabi fora digiyé beggún, zeçé ze mone hoó en, fore abar giyé fore. Eddin mosjidor mazé háfez uggwá goillé. Háfez uggwá hoó de ki fore de, eçé ki, eçé Allahu Akbar hoór bana, Alhamdulillah fore. Hoçé hoçé zargói, eçé sab bazar hañde yó, maincé hañde yó, fuañti. Ki fore de? Ehem. En hoiyé. Ehem buli hoiyóre imame buzí félaiye. يا أيها المتنحنح. Ó ehem goróinna. هؤلاء قوم جهال. Ítará nomaz dua no zane. نصف لي ونصف لك. Beton eddek, mollana eddek, Allah, Allahu Akbar. Tuáñkkana mor bonnai no gorí, ziyón mone eddek beton toré de félailum. Itará yó banai dile manúic, ekzonore ekzone dóri dile, toi tori no banaiya, tori no banaiya. Toi banaiya gín to ekzon loi ekzone ducmoni no goré. Añárar eçe waz dua hoó de bála ham goré de, eçe ká ekzon loi ekzone bazabazi. Ibar ín sóiyi no, itar ín endilla, itar gín haitta, itar gín maijja. Ya subhanallah. Hítara de maramari ibá no de, manúic banaiya beggún, beggún bana uçí. Arekkán sual asé, boro sual. Honna? Lekí zane de manúic ibáre anfora hoó, náki foraiya hoó? Honó dinolla anfora lekí no zane. Te lekí zane mana foijjé de. Te Allah ek sáta goitte hoiyé, ومنهم أميون. Ítara ummi manúic, anfora manúic ókkol hoiyé. Te ó Allah, tuñí anfora buli hoiyó, ek sáta goitte. Yíhon hoó de lekí fori zane. Híte nize bade lekí ar maincóre enne fora. Tui ibár juab hoçé? Hétolla ibár juab duwa loiyóre asé. Foila juab óiye de Allah beggún honó anfora hoiyé de no, ومنهم, tarár bútottu hoiyé de. Tóile hodún anfora asé, aksar, ar hodún foróinna óile tará lekí tará beggúnore hádar. Tóile ibá ek mani. Ar uggwá juab, beci cúndor juab. Hoó de honó uggwá maincé leká fora zane, fonná foijjé, lekin elómore dinor faida mule estemal no goré de manúic ibá ki? Anfora. Kiyólla anfoijjá ze goré, tuiyó hé goró, aró beci goró. Tóile anfora foijjá óiye buli, hétolla Allah hoó de Kuran Córif añí nazil goijjí. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Kuran Córif loiyaré tadabbur goríbolla, akol mon loi maincé taammul goríbolla, tadabbur goríbolla. Te Kuran loi tadabbur goré de manúic íba, buzíbolla cesta goré de, Kuran mutabek amol goré de manúic íba akel. Kurane hoódde añí hoódde no. Te ar zonottú cahada digiri faite faite beregor guñça nai, bori giyói. Lekin Kuranore fidde félai, tadabbur no goré, amol no goré. Tóile manúic íba Kuranor faisala íba loiyaré, ó manúic íbattún akel no, zibá niki Kuranore ehtemam diye, Kuran loi tadabbur goijje, híbar dóilla akel no. Hétolla yó foijja manúic lekí zane, lekin lekédde ki cóitani. Lekí zane, lekédde ki jadugori. Lekí zane ki, lekédde ki gana. Lekí zane gola cúndor, gaádde ki gana. Tóile manúic íba gola cúndor, lekí zane de, ín loi goijjé de ki? Beggún beháham gorí. Tóile tui de anfora tamaman. Foilla foijja óile de anfora. Hétolla hoódde Allaye, فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله. Tói ín kiyólla Allar torfóttu buli uggwá kiyólla hoó giyé de? ليشتروا به ثمنا قليلا. Ó duniyar hodún moza faibálla bana. Allaye hoódde ín adana cis, ín niroc, duniyalla honó dam nai. Toi ítara duniyar modé dhoóñr manúic balaibálla, hái loi faribálla, moza háibálla, feçor modé duk nogorí háibálla, de félai de agagura. فويل لهم مما كتبت أيديهم. Hoódde ítaralla ek azab, ate leikké de yíanor saza. وويل لهم مما يكسبون. Ar ek azab, ate lekíyaré hamadde, ítara thiañ foicá no hamanné. Hé hamani hádde, hínor ek saza. Ya Allah. Tóile ítarare aró sual goille, Háibaror lorair modé Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, يا معشر يهود, tuáñra iman kiyá no anor? Hoódde, ya Rosulallah, añára kiyólla iman aintam? Iman ainle añára tuáñrar dóilla ói zagói foribo. Toi añárar dóilla no óile tuáñra hondilla de hon? Hoódde, نحن أبناء الله وأحباؤه. Añára Allar fuain ól, Allar adoijja ól añára. Keén tuáñra Allar fuain ól, Allar adoijja ól? Tuáñra to jahannamot ebbe za no foribo? Hoódde za foribo. Hoódde, tuáñra jahannam hondilla? Hoódde, ya Rosulallah, ya Muhammad, añára muthé 40 din táki inde jahannamot. 40 din kiyá, oinno din ottu dóri bana 40 din kiyá hoilé? Hoódde goru fuza goijjíl de 40 din hétolla. Musa alaihissalamor zobanat Musaye Allar loi mulakat óibolla zaiyé de somot, hoódde ítara goru fuza goijjé 40 din. Maáni Kurane tofsile dahá zadde 10 din. Kiyólla Musa alaihissalame 30 dinor modé aizé bagor hotá nuaiyé. Musa nuailé to, to baade yá Samiriye goru ibá dahá diyaré hoódde hondilla, هذا إلهكم وإله موسى فنسي. Hoibá, tuáñraró, Musaró, Musa yar hára fele fara óri giyé. Almuhim ítara hoódde 40 din goru fuza gorá zail, ók edda no ók, aga fisá 40 din, hodúne goillé ar hodúne no goillé yó, etolla añára to 40 din jahannamot táa foribó, 40 din baade añára baáir ói zaiyum goi. Te nobiye hoódde, tóile tuáñra baáir ói zailé goi, yar baador hálot hondilla? Hoódde tuñí loiyaré tuáñr ummot loiyaré zolibat abadal abad. Te añára ká musolman? Ya Allah, keén bisar ítara. Ki cúndor za bisar. Tóile Allah hoódde, وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. Hokkán din, 40 din. Toi ehón musolmane iman ainle, háde zoli táa foribó, kom no dóile uzu, ebbar uzu no dóile. Ehón añára Yahudi aijjó háde córab hái fari. Aijjó to Yahudi ibá mane diya hotá ibá. Hoódde háde córab hái fari, háde zena gorí fari, háde biri hó zai fari, beggún gorí, 40 din zoli deri mafi muckil. Ettór 20 bosór, 80 bosór moza mari faridde óile, 40 cánti yián honó hotá no. Lekin Muhammador ummot boni giyé buli óile ken óibo? Hámaha añárattú en uzu ówa foribó, alifottú uzu ówa foribó. Lekin alifottú ba ói giyé buli óile, fiça há foribó. Añára hoilé fuaindóre alif be, alif be sobok no, alif ba sobok. Tuáñr fua ki foredde, alif be cíko na, alif be kiyá cíkaidde, alif ba. Alif be híba de cót agi. Alif be te nai, alif ba ta ta ehón. Tóile alif be hoilé alif be ói zaibo. Yar baade uggwá manúic waqi, minal waqi al muasir. Hoóde manúic ibá, añí Jermaniyar mazé giyí ekkán ham. Manúic gom manúic ibá nize ba zikir gorédde waqi kissá. Hoóde añí uggwá hamra loiyí Jermaniyat. Saáidde 1 saát baade dorza baijjar ratiya. Dorza hone baijjar, añára honikka no siní. Fóñçottu hát di saidde, e cúndor no hoccá zer fua. Manúic, bura manúic hoccá ói zaibo de endilla cúndor. Hoóde bái ehón ki saádde añáttu. Dorza kúli no de. Hamrar bútore sual gorédde, ki soódde, hoóde dorza kúli de na, duiyór hotá hoitám. Ó duiyór hotá hoibi de, ki hoibi de, hoóde asé na, hoóde no, bana duiyór hotá hoitám. Hoóde no, no, añí musolman, añár dinor mazé maiyafua uggwá loi, morotfua uggwá loi, alga alga, háliga boi aré dunúzone hotá hoón jaiz nái, kiyólla cóitan fúañti táke de hétolla. Yar baade tui uggwá zerfua, juwan zerfua, añí golti di no fari. Bout sóiyi, zeddin hé golti no de, hoóde tóile tui nen. Añí goli no fari de tóile tui nen. Te añáttu kiyólla nela foredde? Yián ó bout sóiyi, zeddin hé no fare, hoóde añár rator mazé hodún kitab asé, ín di zam. Keén goittám añí kitab ín? Hoóde añí añárar raijja hóbor aiccé de, eçé noiya manúic uggwá aiccé, e decór mazé beggún nasara ól, añára Yohúdir ikká dawot dite manúic ól, tuáñre Yohúdir ikká dawot dibolla aicám de. Hoóde añí musolman noiya manúic no. Añí Yohúdir din añáttu no lage. Hoóde no golis na, bana kitab ín foris asé na. Hoóde añí kitab ín no foijjum. Bout hodún baade, zeéñtte niki fóñçottu saári, zeéñtte niki dorza kúli no der, tóile maiyafua óiye, sabi golai duwar, sabi dorza ni ammade gallán lagai di, añára Yohúdir din endilla, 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 hawali 20 minit man Yohúdi boyan di. Íte bútore tiyari ajib hoóde endilla keén hotá. Awaz bútore aiyér de, íbaye 20 minit man Yohúdir boyan di, baade hoóde añí zair giyá. Te fua báiye hoóde, tui agolói tui zaibi bettí, edún duk gorí baade, guná di baade ká zor? Hoóde na, añí beci cánti te hon. Kiyólla? Hoóde añí zeddúr faijjí, añár din Allah heddúr gorí zaiyí de Allah. Ó Allah, añára musolmane hoddúr fari, hoddúr gorí. Hoóde añár farar mazé, añár bolor mazé, añár himmotor mazé, kudurot zeddúr faijjí re ahéri fan. Añí gorí zaiyí. Tuáñre yó dawot di saiyí, aití yó saiyí, neelati yó saiyí, toó nuaiyóra, gallán ek duk failí yó, toó hoi saiyí. Ín din Allah kurbani dilam de. Ítarar din yián hók né. Añárar din loi tarar din loi hoddúr forók. Añárar loi ítarar loi hoddúr forók. Kurbani di Allah. Héndilla hoó giyé añára. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. Hokkán din. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده. Ya Rasulallah, sual goró de ítarare, tuáñra hokkán din jahannamot táiyore bair ói zaiba goi buli hoódde, hotá yián tuáñra hontú ainno? قل أتخذتم عند الله عهدا. Allaye hono tuáñrar loi wada ahad goijjíl né háliga? Ó Yohúdi ól, tuáñrattú muthé 40 din táa foribó de. Hén hono Allaye tuáñrare hoóil né? Allaye zodi hoile, Allar wadare Allaye hélaf no gore, فلن يخلف الله عهده. Allaye wadar hélaf no gore. Allaye zodi endilla tuáñrare wada ahad goijjé de hoile, honnot goijjé de yián ekkana dahái do. Yián ekkana dahái do. Tobe añára dahái de hoile, hontú dahái do. Naam, Allaye Kuran Córifor mazé hodún ayat asé, Allaye sáf diyé de. Ói de óile Kuranot neelai dahái do, ói de óile Taurat neelai dahái do. Bal subhanallah, uggwá maiyafua, ibar nam Suriya. Ibáye burai goijjé, hórafi goijjé. Yohúdi maiyafua. Tóile ehón hoijja óigiyoi, fozza óigiyoi, Rosúl sallallahu alaihi wasallam Modina foóñsi giyé baade. Ibáre saitó de manúic ibá mufti Yohúdi ókkol. Hítattú hámaha dala maitto mone hoór yala. Hoóde Kuranor hókum, córiyotor hókum. Ítare biya no goré de félla. Enne óile toó hoto dhoilla kéla ítara. Ehón hé córiyot háma. Hoóde no Muhammador eçe zaiyum, musolmanor nobir eçe zaiyum. Rosúl sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiccé. Rosúl sallallahu alaihi wasallam Yohúdi manúic uggúa mazé. Hoóde tuáñrar córiyotor mazé keén hoó? Foribar cómot oñl duri giyé, ziyán dola asé yían. Subhanallah. Te bodola bodoli ká? Hoóde ítara beggún siné, siní baade kéla di. Hétolla hoóde, قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله وعده. Allah wada goijjé de asé né? Abadan nái. Allah Yohúdi tuáñra caliccán din táiba de endilla asé né? Nái. أم تقولون على الله ما لا تعلمون. Náki no zano de endilla hotá Allar uore elzam do de? Ó fi'lan no zane, zeén mone hoó endilla Allar uore elzam do de. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allaye hoódde honódin endilla ói no fare. Ó Yohúdi ókkol, tuáñrar wada yián ói no fare, tuáñrar hotá yián ói no fare. Balki ya Allah, من كسب سيئة, honó uggwá maincé kufuri goijjé de óile, cirik goijjé de óile, وأحاطت به خطيئته, manúic ibá dóra uggwá maincóttu, ehón zeéñtte niki manúic uggwá duniyair mazé aite hári giyé, biya goijjé, fuain óiye, zíain óiye, boc óite óite buró óiye, tóile ítarar mazé mela tela goillé manúic ibá keén ói zagói? Baccá ói zagói. Kiyólla? Guccí óile sarí goijjé berai dóre. Kessúye hoóde dada, ar kessúye hoóde mamu, ar kessúye hoóde nana, ar kessúye hoóde sasa, ar kessúye hoóde bodda. Maliya, berai dóijje. Te edún berai dóijje de manúic ibáre ar baát uggwá maincé mari faribó? Hoóde zaré niki endilla gunáye berai dóijje, yót surai goillá, yót gail dilá, yót bonnai goillá, yót gibot goillá. وأحاطت به خطيئته. Tuñí mazóttu ar añçi no faró, ar mari no faró. Gunáye berai dóijje. Tóile gunáye berai dóijje de, ítare keén goríbo? فأولئك أصحاب النار. Jahannamot fori za foribó. Cirik asé de, kufur asé de, cirik no táke buli abadal abad tá no. Cirik asé de, kufur asé de, etolla. هم فيها خالدون. Yián juab nobi ítara diyé de, zeéñtte niki yián hoilé añára 40 din baad tuáñra, te nobiye hoóde خسئتم. خسئتم mani, asolor mazé خسئ hotá ibá, kuñura gog guwale kuñurare hoóde ekkán no matsé na, hoóde Arobiye hoóde اخسأ, kuñurare hoóde lofz ibá. Ítarare hoóde خسئتم. Amat ói zagói tuáñra. Añára tuáñrar fisali no goijjum, bal tuáñra zoliba de abadal abad. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Yohúdi ókkol ekkán hotá hoói za. Allah Yohúdi ókkolore ehón jahannami buli hoiyé. Tui dile monot bera sodom hái no fare fán. Keén goittám añára halas jahannami zeén mone gorí hái endilla no fán. Azab zedde diyé, Allah yar bade rahmot ekkán dahár. Hoóde, والذين آمنوا. Yohúdi ók, kafer ók, mojusi ók, nasara ók, ze óibo. Musolman ók, gunágar dekkíl, touba goijjé, iman ainné, bála ham gorí giyé, manúic ibálla jonnotor intezar gorér. Kiyólla? Manúic ibáye bála ham gorí giyé de tolla, iman ainné de tolla. Taban yiánor modde arekkán mosala. Uggwá maincé sual gorédde, ajib sual. Hoódde añí manúic hoccé zindigi tamaman nuwas no fori. Ehón mone hoódde touba goríballa. Manúic uggwáttu fusár loi saiyíra. Manúic uggwá añárar fusár lodde, juab dedde, ho bosór no foros? Hoói no fari. Takriban óite fare 10 bosór nuwas no fori. Hoódde yá 10 bosór fán, fottí októr mazé ek okto, ek okto fori dibi. Fozoror nomaz dui okto foribi, zuhuror nomaz dui okto foribi, enne óile háñte forat tákibi. Na, córiyote enna no hoó, malic. Hísab nai de óile, nomaz okto kuwante hísab nai de óile, hális dile, hólus dile Allattú touba magile, maf magile Allaye agor gín maf gorí de féla. Hísab nai de óile, hísab asé de óile, hodin nomaz no foró, ho okto nomaz hísab asé de óile, Allaré honikka dúha di no fare. Hísab asé de óile nomaz ín fori dibo. Ar hísabot aái faribo de óile, hísab nai óile to hodún maincé ólla kúci óiye. Ek din no foré, ar hát din no fori ela. Hétolla hísabot aái faribo de óile, hondin loi tuñí nomaz no foró, hodin no foró. Tóile añí folana tarik loi no fori de, Muharramor mac giyé de añí nomaz no fori, soforot foijjílam. Tóile Muharramor mac ho okto nomaz hísabot aái faribo de óile fori do. Hísabot aái no fare de óile, hísab nai de óile, ibá touba goille ói zaibo.